Yangın sabah saat 4:30 sıralarında Çamlıtepe mahallesinde meydana geldi. 65 yaşındaki Orhan Türkmen evinde uyuduğu sırada öksürükle uyanıp evin dumanla dolduğunu fark etti. Hemen binadakileri uyandıran Türkmen 112 acil çağrı merkezinden yardım istedi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yangının elektrik kontağından çıktığını belirleyerek kontrol altına aldı. Dumandan etkilenen Orhan Türkmen'e sağlık ekipleri tarafından ilk müdahale yapılarak Körfez Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yangın sonucu ev kullanılamaz hale gelirken polis ekipleri inceleme başlattı.